Ахуырадон уагдӕтты сбӕрӕг кӕнын зынгсирвӕзты ныхмӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ, бацӕттӕ кӕнын маршрутон такситы уавӕры иумӕйаг басгӕрст. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы разамындӕй ацыд аппаратон ӕмбырд. Цавӕр фарстатыл ма дзы ӕрдзырдтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ахсджиагдӕр фарстаты хсӕн республикӕйы ахуырадон уагдӕтты зынгсирвӕзты ныхмӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ сбӕлвырд кӕнын. Дзуапдӕттӕг ведомствоты специалисттӕ фыццаджыдӕр сбӕрӕг кодтой скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады системӕтӕ. Куысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Сергей Меняйло бабар кодта фӕткхӕлдтытӕ аиуварс кӕнын. Там, где нет пожароохранной сигнализации или она не отвечает требованиям, компенсационные меры. В ходе капитальных ремонтов школ будем делать стационарную, нормальную, отвечающую всем требованиям сигнализацию до капитального ремонта. Значит, можно поставить беспроводную пожароохранную сигнализацию и еще ряд технических устройств, которые компенсируют то, что не сделано пока. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой фӕндаггон фӕткхӕлдтыты тыххӕй цы транспорт иуварсгонд ӕрцӕуы, уый эвакуацийыл. Республикӕйы ныртӕккӕ хӕдтулгӕтӕн ис ӕрмӕст иу сӕрмагонд ӕрлӕууӕн Дзӕуджыхъӕуы. Мидхъуыддӕгты министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ сӕрмагонд бынатмӕ суткӕмӕ арвитынц дыууын хӕдтулгӕйы. Уымӕй фылдӕр машинӕтӕ эвакуаци кӕнӕн нӕй. Ӕрдзырдтой маршрутон такситы уавӕрыл дӕр. Барадхъахъхъӕнджытӕ иртасынц шофыртӕй ӕнӕ сӕрмагонд гӕххӕттытӕй хӕдтулгӕтӕ чи скъӕры, уыдон. Республикӕйы сӕргълӕууӕг дзуапдӕттӕг ведомствотӕн бабар кодта ӕхсӕнадон транспорт басгарын. Меры по вот к таким водителям, там, перевозчикам принимать самые жесткие, вплоть до лишения лицензий. До завтрашнего дня мне доклад по организации этой работы. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды архайджытӕ се ргом аздӕхтой республикӕйы ӕрдӕгарӕзт объекты фарстамӕ дӕр. Сергей Меняйло бабар кодта уыцы объекты реестр сног кӕнын. Уыимӕ ма сӕ алы объекты тыххӕй дӕр хъӕуы бацӕттӕ кӕнын раныхас. Объект должен быть или введен в эксплуатацию, достроен и введен в эксплуатацию, или перепрофилирован, но введен, достроен и введен в эксплуатацию, или на его месте должно быть что-то другое. У каждого этого объекта есть хозяин. Если он бесхозный, значит, мы его забираем в республику. И дальше сами принимаем решение, что с ним делать. Регионы эпидемиологон уавӕр у ахсджиагдӕр фарстатӕй иу. Республикӕйы коронавирусӕй рынчынты нымӕц къаддӕр кӕны, фӕлӕ уавӕр нырма у зӕрдӕхсаинаг. Низӕй хи хъахъхъӕныны мадзӕлттӕ дарддӕр куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ дӕр ис бӕстон цӕстдард. Калоты Дзерассӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕртты.